Yeah, boy, boy. Yeah, boy, boy. Yeah, boy, boy. Yeah, boy, boy. Pusty pokój, poszedł w zapomnienie. Siedzimy w tłoku, a wzajemne zrozumienie. Głośno w bloku, a pełne skupienie. Chcesz to się ulokuj, bo wchodzimy na antenę. Są tu chłopaki z osiedla i z innych rejonów kraju. Kobiety jak słodkości z Wiedla, nikt się nie nudzi tu. Są jointy i jest alk, humor tryska, nie ma wal. Ważne jak wyglądasz z pyska i trzymasz twardy kark. Jeżeli nie masz na dzisiaj żadnych planów, to wpadaj do nas na freestyle. Padaj pogadać, czy napić się kielicha. Ważne, żeby była uśmiechnięta twoja micha do licha. Bez stresu jest luz, chill out. Niech zniknie twoja pycha, spokojnie, nie na gwałt. Chcesz, jest Xbox, PES, to se zagraj. Masz porę do popisu, nie pole bitwy jak Far Cry. Nieważne